hai no hai belanyo war masingsa tei kir masingsa hekeba belakino kha khamjakna ni koktuma ka saifai pha chini mangplewo koktuma ka Kollanpur police station bai khobjak holodia ADC village ni Hazaribari amsaini khorokni cherai buma 27 bosorni नखुंनि हामजों जेसमिन देबबर्मानो बुथारै हाव हबै कलां थाकमानि आपातिबुंनो रगै चाइथावैनायखा तेलियामुरानि SDPO सारप्रसन कान्ति त्रिपुरा कक्टमानि बिसिंति साइमनखा थांनाय हरनि बाय 9टा हाइतामानि जरावो कल्याणपुर थानाव जेसमिन देबबर्मा बाय बसाइकमा मानि हनै मिसिं डायरि रिपोर्ट खालायजाखनै कक्टमानि बिसिंति साइमानजा पियाबा आबुनि सालचानि उलो रुतुकलायमानि यागुलो पुलिस ताई आमचानी लुकुरok baksa pal baksa ke rutuk lagi आमचानी bolong kothego manka boni mangkathai haw phobja khalai a mangkathai SDPO sak baitam hayakeba SDPO prosonka de tripura sak baitang no khorei kari punuka mangplini bisikti khalai tei koktumani bisikti saiman mani ta busai kamajak mintu deborma hanai u mintu deborma moro kharjak ba biang thangjak abno rutuk laijak tabok lukurok tai police rok tai Teliaborani SDPO sarprosonka de tripura lukurok ni thani koika hayakeba sanka je lukurok nugui tongnai hayakeba bon je jaga thangai nugui tongnai bono nukha ke koktung rojang number kok hayakeba call khalai hayakeba contact khalai sauna ni bagai lukurok ni thani koika Kollanpur thanani police rok belakeno chaitok laijak belakeno kha dolaijak amchani lukurok bo mo haikeno nai tongni karung tongni chini mangpleno poilan sin paithak jora oro awai bongkha ebong chini saki mangkhasung je jarano saiklanka je butano yaglai thangkani saiklanka mane tamoba bo saisara tei ke biya engkai borokno mia yangbo tharok khurdan hai phaileka borok engkai tharok bu khulaijak tongo pia tha khurpano borokna tharok borok ti saitlang yakho amai sir mia horo 9টা 9:30 সময়ও থানাও খবর সগিকা যে হলং মতাই বিসি ni Hazaribari blemno Hazaribari ni kaisa borei kaijak boljak besamangni ni buma nogo naitugi maya angkai a khobor manai thanani police phai naituka parawo parani borok baya ko miliwoi angkai horong kam bagai miawo tai naituk slabia angkai haini hai tini fungo taisa parani borok bai police bai milina naituk laikha angka bri bisio khobor mangkha je aje Jasmine Deborma bini boyos prai 27 bosor boni bri besamangi tongo kaisa 10 bosor tai kaisa kai angka bosor jangkona serai besak khorongni 5.5 bosor angkai boni je besai bokai angka ada ki nama silo Mintu Deborma bufani mangkai late Bipin Deborma o parani ne borok songjar khaimani prai 17 bosor kakha angkai tini fungo naitugui phaiai khobor mangkha je busaino saiklang phun je bono ang yaglai thangka buthani angkai hatai saka phobjak nei sai thangpon angkai a khoborno chungrogoi naituk laika police bai parani borok miliwoi aboni poreka oro phaiman phaika o jagao je bufang kholobjak khlaiei boni mathia kabai mangkha chungaro boni je rangchak mongol sutra tongmani mongol sutra chongjak mangkha angkai tabo executive magistrate phai sopaikasini bini bisrangno chungtabo kathino hakor ki khuriti saka angkai hakor khuriti samani pore nukha boni totrawo sukak jakmani tongo blam lamni riang tham tai bokhoro guglogaisa agat abo dabai dotok khatam bai tokha abo chungtabo saimia abo postmortem khlaijangnai angkai chini mobile state forensic science laboratory team bu phai tongo scientifically chungabon investigate khlainai angkai jototuk mangkha jung je Mintu Deborma bomiano scooty ti khari thangka boni basa khorongni no boni bakari singni nogotoni klangai thine ni umor pray 27 অথবা 27 বছর কানে বনি